Halo importante servisu komunitáriu ne'e tanba importante tebes ba ita-nia ekosistema marina. Prevene halo animál sira halo injestaun ba plástiku sira ne'e tanba sira hanoin kala hahán. Kuandu plástiku sira ne'e rahun ba mikroplástiku, animál sira hanoin kala plankton ou fitoplankton. Entaun, tali boot sira ne'e mós bele afeta sira hanesan animál hanesan lenuk, ou dugong, ou lumba-lumba tanba bele bobar sira-nia kakorok ou halo sira mate. Entaun, ita la iha rikusoin ne'ebé sei bele ba ita-nia jerasaun i ita la iha tasi ne'ebé bele saudavel. Presiza ita-nia tasi moos, liuhusi ida-ne'e ita-nia saúde di'ak, mós ema barak bele mai ita-nia nasaun, bainhira ita-nia komunidade moos, ita-nia tasi di'ak. Ha'u hanoin tenke kuda duni mentalidade, tenke hamoos tasi. Hamoos tasi, hamoos tasi, hamoos tasi, para ita bele hetan buat ruma husi tasi. Ita-nia rikusoin mak ne'e. Se ita mak la halo, agora la halo, aban sei la halo, tinan oin sei la halo. Se ha'u agora, aban halo, tinan oin sei halo tan. Ohin loron movimentu Tasi Moos hetan kolaborasaun másima, apoiu másimu husi eskola sira, liuliu labarik ki'ikoan sira, eskola primária, eskola referénsia, eskola Kristal, alin sira, inan-aman, ho boboot sira mai hamutuk ida-ne'e, hatutan movimentu nia ideolojia. Ida-ne'e mak movimentu Tasi Moos, ida-ne'e mak ita-nia hadomi ita-nia ambiente. Fo'er arbiru liuliu hanesan botir álkol nian, karik sira soe, fo'er sira soe, depois hemu tiha, depois baku buat ne'e iha tasi ibun, ne'e perigozu ba ema sira ne'ebé mak uza tasi, tasi ambiente tasi ne'e di'ak tebetebes ba komunidade. Ne'e di'ak liu ba jerasaun foin-sa'e tanba ita fó ezemplu ba sira atu nune'e sira bele haree hetan no bele buat ne'ebé fo'er atu estraga ikan, estraga ita-nia tasi, sira bele hili ba tau iha fatin. Ida-ne'e mak inisiativa ne'ebé di'ak ami halo. Labele soe fo'er iha mota laran. Labele halo fo'er tasi laran. Labele husik fo'er iha tasi ninin.